Jengke. Ya jangan takut kuda menyeberang. Kalau kuda yang belang saya paling. Jangan takut RT Jengke, saya punya orang. Jangan takut saya punya orang. Pelan-pelan saya jadi. Oh Abed, jangan takut saya punya orang. Ya pelan-pelan saya jadi. Jangan takut kok Gojek, saya punya orang. Gojek, yang gini. Jangan takut RT Jengkin, si punya orang. Kalau pelan-pelan Korudi, saya jadi. Terang bulan sorotnya biru. Ya sarang tawon konteng di samping rumah. Kalau sebulan konteng masih ditunggu. Kalau sebulan masih ditunggu. Kalau setahun terlalu lama. Kalau sebulan kau gojek masih ditunggu. Ya kalau setahun memang terlalu lama. Kalau sebulan kau japun masih ditunggu. Kalau sebulan konteng masih ditunggu nona. Ya kalau setahun koncang kocenok memang terlalu lama. Dulu kain, sekarang kain. Janganlah sampai direnda-renda. Dulu kain, sekarang kain. Dulu kain, sekarang kain. Jangan sampai direnda-renda. Dulu lain, sekarang sekarang lain sayang. Tanya Ko Iwan no. Janganlah sampai pakai turu di Tio di beda-beda. Main kartu ceki gelundung. Kalau dapat locan buang bendera. Jangan sekarang ada di gunung. Jangan sekarang ada di gunung. Di mulut aja saya mau bela. Jangan sekarang ada di gunung saya. Di mulut aja saya mau bela. Jangan sekarang ada di gunung. Jangan sentara ada di gunung pepicen oh. Kalau di mulut macan saya tinggal lari. Dulu beca gocek, sekarang bending. Ya bendi juga Iwan, ada talinya. Dulu beca cengkin, sekarang bending. Kalau bendi ada talinya. Marudi, dulu cinta sekarang benci. Ya benci juga Ko Iwan, ada gantinya. Dulu cinta kau gocek, sekarang benci. Dulu cinta Ko Iwan, kenapa sekarang benci? Kalau benci juga kau gocek, kata Ko Iwan ada gantinya. Ya tidak sama kau gocek, Kopan. Tidak enak kopan. Ditinggal-tinggal sebulan sayang. Ditinggal sehari kopan Koilim. Saya rasanya mati. Layang, layang, terbang melayang. Ya, kalau jatuh di kongsi, digambar wayang. Ya, layang, layang ke Iwan, terbang melayang. Layang, layang, terbang melayang. Jatuh di kongsi, digambar wayang. Ya, siapa bilang Mami Sherly jadi sayang? Mami Sherly, Ibu RT. Ya, siapa bilang memang tidak disayang? Ya, siang malam memang terbayang-bayang Mami Anceng. Gede-gede goban aja. Lagi ngudak setoran ini Mami Anceng. Belum dapat setoran. Iya. Siapa bilang Yulin tidak disayang? Belum dapat setoran. Siapa bilang tidak Nana tidak disayang? Oh, Pak RT, terima kasih Pak RT. Siapa bilang tidak Intuan tidak disayang? Habis sama siapa? Habis sama Pak RW, wajar lah. Siapa bilang Pak RT tidak disayang? Ya, kalau siang malam kodencang, kodecenok, terbayang-bayang. Banyak orang bergerak tangan. Saya sendiri bergerak kaki. Sendiri.